Bútore oñó cek fointottú Arkan Armi Mog bagi duwá Rohingyar gura maiyafuaindóre gereftar. Biya cádir mamalar uore átiyar dóre ókkolor ocánti bari zargói de daházar. Landmine ar UXO ye tinnúa am maincór moot ar só zon gáli. Japane UNHCR ore 2.6 miliyon Rohingyalla modot óre diyé. Hawai hámalar zoriya Arkanor mazé mazuri ocánti bordac gorér. Onoráre aró uggúa noya hóboror mazé estokbal gorá zar Arkan News Agency ttú. Assalamu alaikum warahmatullah. Riportor zoriya zana giyé de Arkan Armi Mog bagi duwá Rohingyar maiyafuain ókkolóre Bútore cóoror Pounile fara ziyán niki asé de asé, yíanor farar hañsar mazé fulor dháke zibá niki cek foint boiccé de asé de asé Mog bagi Arkan Armir. E cek foint ibáttu Marcor 2 tarikká duwá Rohingyar gura maiyafuain ókkolóre gereftar goijjé de yían zana giyé. Aró bacinda ókkole hoiyé de mutalek maiyafuain ókkol ek farattún arek farat ar ek faijja arek farar mazé lorasora ziyán niki beraberi asé de asé yían bondó óigiyoi. Ar farar mazé mazé cek foint ókkol buwáiye. Cúdumátro oinno oinno zator ziín manúic ókkol asé de asé ítara be lorasora gorí faredde. Górwali ókkole maiyafuain ókkolóre bicí ocántir mazé asé. Ar ítarar egana gucthí ókkole ítararé hon hálot guzorer hoódde yíanor honó hóbora hóbori nofár bóli zanaiyé. Mondhór mazé duwá hoiccár ekkán biya solédde thaimor mazé Arkan Armi Mog bagi loiyóre ULA ar ítarar loi link goijjé ziín oinno oinno guruf ókkol asé de asé ítarar mazkáne anbon ónor zoriya noya biya cádi gorár mazé átiyar dóre ókkolor ocánti bicí bari aiyé de yían riportot zanaiyé. Bacindar hálottú zana giyé de mutalek mamala yíanor mazé hontara hontara accíl yían hoitó sailé juri komiti ar judicial department zibá bisar goróyar department asé de asé ibá ar fúañti fúañti Mog bagi er intelligence unit zeéñtte niki biya goróyar dulá adde dulíye ítarar biya goríbou de yíanoré zahér goijjé. Étunor mazé maiyafuar ékultu femilittu bondó rakíbolla bóliyore hoiyé. Kiyólla hoitó gile e guruf ókkol inor dormiyanor mazé ezzon ar ezzonor dormiyanor mazé anbon daházar de yíanolla honó ekkán fódda tuli aibó de yíanor dhoore maiyafuar femilir torfóttun biyaré bontí rakíbolla bóliyore hoiyé. Landmine adde ar cupaya ziín niki meçir mazé buúñ ókkol raké de asé UXO hoiyóre dhaki táke. Riportor zoriya zana giyé de mutalek tinnúa am manúic ókkol iínot foriyóre mara giyé. Ar arek dhákottún só zon ebbe doromoró gáli óiye de yían Arkan State or mazé 2026 sal góli baade foila cúrur macót mazé kes yíanoré lot faa giyé. Riporte aró dahádde mutalek duk faiyé de éçe bútottu duwá manúic Februari macót mazé mara giyé, zetará niki cupaya buúmot fori baade Mrawu tounor mazé moot óiye. Ar dhákottu 8 bosóijja uggúa gurafua Emru mazé Januari macót mazé moot óiye. Kiyólla hoitó gile no fuçé de endilla buúñ ókkolóre zaga ókkolor mazé cupai di diyóre gañrai diyé de yíanolla bóli. Japan ar UNHCR or dormiyanor mazé toitta sára loiyóre Koksbazar elakar mazé Rohingya ókkol tákedde asé de asé ítarar insaniyotor modotolla bóli 2.6 miliyonor uggúa agreement óiye. E agreement ibár moksód óibode Rohingya refugee ókkolóre táibolla sára don ar zoruli elaci hálot ókkol don ar fúañti fúañti hána fagaibolla bóliyore sáf suturar jiníc ókkol kemfor mazé tákedde endilla górwali ókkolóre diya zaibo bóli hoiyé. Arkanor mazé am bacinda ókkol ziín niki Myanmar military hábarottún hámela gorédde yíanolla bóliyore dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé gór hára óiyore dorbodor óiyore táikke de asé de asé. E endilla manúic ókkol iíne noya ar motto gór banar mazé becá beci tokolif ocánti ókkolóre bordac gorér bóli zanaiyé. Eçé bútottun bicí cá bordac goróya ókkole kessúye théng aráiye ar kessúye doromoró zohóm háiye. E endilla zohómor hálot iínor mazé yó lagedde endilla dawai elac ókkolór modot nofár, zinda tákonnán bicí muckil ói aiyér bóli zanaiyé. Aró ítararé bola zuri endilla lou addilla ham ókkol goríbolla bóliyore bola zuri yó gorér. Kintu ítara zahér goijjé de ítara already yar agolóta demaki ar jisimir becá beci tokolifor mazé asé bóli zanaiyé. Aijjar hóbor óilde dur, onoráre Arkan News Agency ttú arek motto cúkuriya ada gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullah.